g'aˇ pehˬ gaˇ sheˍ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw ca mawˬ e leh, G'uiˬsha ve a loˍ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ haꞈ, a nyi heˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ hk'e te na g'a tuˬ leh hk'oˆ hk'e te haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi heˆ, dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ sheˍ, G'uiˬsha ve a loˍ g'uˇ suhˍ tuˬ ve haꞈ awˬ lawn tehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ sheˍ yaˇ htaˇ, cawˬ sheˍ yaˇ leh yawˇ ve God will k'oˆ ve leh, God's will ve, yawˇ ve ve haꞈ dawˇ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te yaꞈ chi Liꞈ hpu 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ sheˍ 2 maˬ ka naˉ nehˬ 15 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ ve haꞈ, teˇ geh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ ve haꞈ leh, teˇ tawn piˇ teˇ tawn haꞈ maˇ k'oˆ gaˇ sheˍ g'uˇ suhˍ teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu 2 Tiˆmoˉseˍ chi ve g'awˬ, tcuh yaˇ eˍ Pawˇluꞈ yawˇ Tiˆmoˉseˍ yawˇ ve yaˇ paˍ g'uˇ liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, yawˇ htaꞈ paw piˇ laˬ sheˍ Liꞈ hpu hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo a laˇ hk'e ngaˇ hk'aw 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 bon piˇ leh g'uˇ suhˍ leh, peꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ Liꞈ hpu chi ve haꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ bon leh, Tiˆmoˉseˍ haꞈ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve, yawˇ Liꞈ hpu chi paw chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ leh, k'oˆ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, awˬ yanˇ haꞈ mawˬ sheˍ yaˇ htaˇ leh, AD 67 hkawˇ htaˇ haꞈ paw laˬ sheˍ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi heˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo toˇ sheˍ hkanˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, loˍ ve Pawˇluꞈ yawˇ hk'oˆ hk'e te g'a hpuˇ sheˍ yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu chi ve paw hk'aˇ yawˇ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ dawˇ ve chi teˇ ceuˬ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, loˍ ve Roˉmaꞈ Nero yawˇ k'oˆ piˇ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo leh execution te yaˇ yawˇ htaꞈ dawˇ ve chi awˬ lehˬ miˇ teˇ pawˆ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te yaꞈ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ sheˍ 2 maˬ leh 1 maˬ leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaˇ lo leh, awˬ htaˇ lo yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ haꞈ, shehˉ ceuˬ hk'e haꞈ mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, oˇ ve haꞈ teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ maˬ g'awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ g'uˇ heˍ ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ yoˬ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'awˬ oˇ ve aˬ htoꞈ le, a hehˉ oˇ ve Giˍlaˍliˍ kiˇ ve leh sport hpawˇ ve hkawˇ hkeh te ve haꞈ, yaꞈ k'aw ve haꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh yawˇ ve, ve haꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Shehˍ leh teˇ maˬ g'awˬ leh haꞈ k'awꞈ caˇ hpawˇ leh farmer te oˇ ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ dawˇ mawˬ sheˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hkeh ve haꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le, ha shaˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ k'oˆ lo gaˇ ve lehˬ, tawˇ paˍ haˉ te ve leh, soldier ve jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo leh yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ bawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ yawˇ g'a na sheˍ yaˇ-oˬ leh, taˍ ha teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a na sheˍ yaˇ. Hk'e te ve a nyi heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo le a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ k'oˆ lo gaˇ ve lehˬ, a nyi heˆ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw hpehꞈ sheˍ pa taw leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ haꞈ te leh k'oˆ chehˇ yaˇ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ le, k'oˆ chehˇ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Giˍlaˍliˍ kiˇ ve leh Bawˇsehˍliˍ kiˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ, yawˇ chi ve haꞈ uˉ chehˇ g'a leh, yawˇ ve hk'a peˆ ve haꞈ liˇ a yawˇ shawˍ g'aˇ peuˬ ce leh, te tuˬ teˇ hpaˍ leh shawˍ te peuˬ. Chi pa taw yawˇ yonˍ sheˍ le. Awˬ hkiˉ puiˍ tehꞈ awˬ k'awꞈ ce awˬ leh miˇ hk'a gaˬ yawˇ chi ve haꞈ yonˍ leh te leh, yawˇ ve kanˉ chi ve yawˇ te ve chi haꞈ yawˇ kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve, yawˇ chi ve kuˉ laˬ haˉ leh yawˇ ve a shaꞈ peꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve piˇ laˇ liꞈ kiˉ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi hehnˇ tawˇ mawˇ cuˬ yaˇ htaˇ leh, awˬ ceuˬ na ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a shu viˉ hk'aˇ ve Rose cawˬ yaˇ kaˇ laˇ ve k'oˆ ve leh, yawˇ ve kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, hk'oˆ hk'e ve haꞈ te tuˬ htehˇ leh, oˇ ve hkehˍ daˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ le, yawˇ ve lehˬ, cuˬ ciˍ tehˉ hk'e maˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'a piˇ ve haꞈ hkehˍ daˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh miˇ gaˬ ve a shu viˉ hk'aˇ ve laˇ shawˍ cawˬ sheˍ yaˇ leh, laˇ shawˍ ve naˍ baˬ teˇ, naˍ baˬ nyiˇ, naˍ baˬ shehˉ ve haꞈ g'a tuˬ ve haꞈ kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ lo yawˇ ve haꞈ yawˇ te piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh kuˇ chehˇ yaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ mvuhˇ shiˍ hk'e k'oˆ ve haꞈ kuˇ maˍ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te shehˍ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo ha k'awˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo faˉ mvuh te leh, ha k'awˇ caˇ sheˍ chi ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shuˍ daꞈ hk'e ce leh, chaw teˇ g'aˇ ha k'awˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve dawˇ law kiˇ awˬ tiꞈ, yawˇ ve paˇ maˍ cawˬ sheˍ yaˇ leh, yawˇ ve dawˇ law shiˍ cawˬ yaˇ ha k'awˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, awˇ shiˍ awˇ nu g'uiˇ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, yawˇ dawˇ law laˬ sheˍ. Oˇ hk'e ve haꞈ, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve haꞈ te g'a tuˬ leh, a nyi hehnˇ cuˇ caˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, kuˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ a ciˉ awˬ htaˇ ve awˬ lawn ve haꞈ kuˇ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve a ciˉ ngaˬ k'oˆ laˬ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh, oˇ ve haꞈ caˉ daꞈ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ sheˍ, chi ve haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'oˆ hk'e te cawˬ sheˍ. A nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yonˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, chaw maˇ awˬ na chehˇ sheˍ leh, hk'oˆ hk'e te G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ hk'oˆ hk'e te hpehꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ ve haꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi hehnˇ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'oˆ hk'e te ve G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve k'ai kuˇ chehˇ naˍ, ve haꞈ teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve teˇ ma awˬ hk'aw lo leh, a ciˉ ve gaˇ ve k'oˆ ve leh, ji awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve gaˇ k'oˆ sheˍ, ji awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ. Hk'e te ve ji oˇ ve haꞈ, a nyi hehnˇ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ji k'oˆ sheˍ ve capital G ve guiding by His words, guiding by His words. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ a nyi hehnˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi hehnˇ, sheh k'ai chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, Liꞈ hpu chi ve g'awˬ Liꞈ hpu Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ, Chiˇ mvuh liꞈ 119 pawˆ piˇ sheˍ, ka naˉ sheˍ ve 119 pawˆ piˇ sheˍ yaˇ leh, ka naˉ nehˬ 105 awˬ hk'aw lo hkeh kuˇ laˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ geh awˬ maˇ le leh, oˇ ve a hk'aw kuˇ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 119 pawˆ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, ka naˉ nehˬ 105 ma awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ awˬ maˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ g'euˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ g'euˆ. Hk'e te 115 ma awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ a miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ leh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e kuˇ a shaꞈ g'a mawˬ yaˇ-oˬ leh, chi ve haꞈ k'oˆ hk'e kuˇ chehˇ haꞈ shaꞈ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ kiˇ chi ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ chi ve g'awˬ, Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ leh awˬ pa Daˍviˆ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ, Liꞈ hpu hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve Liꞈ hpu chi cawˬ kiˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e ve haꞈ kuˇ chehˇ le, a nyi hehnˇ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'uˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, a yiˉ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ le leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, a nyi hehnˇ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ leh, yaˇ k'aw awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ sheˍ htaꞈ hk'a shaꞈ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, oˇ pa ma teˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ cawˬ teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ htaˇ, a nyi hehnˇ yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo a nuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve chi ve a liˇ k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, tawˇ hkawˇ haˉ te ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve a nyi hehnˇ mawˇ maˇ hpehꞈ leh, mawˇ maˇ g'a. Chi pa taw, awˬ g'euˆ chi ve liˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'euˆ hk'e te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ chehˇ ve, sheh k'ai chehˇ sheˍ yaˇ k'aw ha liˇ a shuˍ yaˇ-oˬ ce leh, yaˇ k'aw chi ve k'o, a nyi hehnˇ teˇ kaˇ mvuhˇ kaˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ leh lo ciˇ leh awˬ liꞈ g'aˇ leh kaꞈ chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi hehnˇ htaꞈ nehˬ ve kehˉ ve te chehˇ yaˇ leh a nyi hehnˇ sheh k'ai chehˇ yaˇ. Hk'e te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le a nyi hehnˇ yawˇ awˬ hk'aw lo henˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˬ teˇ g'aˇ ve, chi ve htaꞈ shuˍ chehˇ yaˇ-oˬ ce leh, a nyi hehnˇ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi hehnˇ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ ve a loˍ leh laiˉ ceuˬ ve htaꞈ a nyi hehnˇ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai maˇ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve laiˉ lo cawˬ yaˇ leh hk'e ve cawˬ laiˉ lo, obedience brings blessings. Obedience brings blessings. Na yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ ve, na yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaꞈ te leh chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ ve, awˬ bon g'a sheˍ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, k'oˆ laˇ sheˍ kaꞈ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi ve awˬ Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ 11 maˬ, 18 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Luˉkaꞈ liꞈ 11 maˬ, 18 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve teˇ geh mawˬ leh, awˬ htaˇ awˬ moˍ maˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon iˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn 18 maˬ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon iˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'ai ve chaw hui yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ chi ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te chehˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, na yuˬ sheˍ chi teˇ maˬ le, a yiˇ shiˍ yaˇ-oˬ ce leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˬ shaˍ yaˇ leh, a nyi bon yaˇ te leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ sheˍ chi teˇ maˬ le, G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ cawˇ sheˍ htaꞈ tiꞈ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te 20 k'awˇ lehˉ awˬ hk'aw lo, ka naˉ nehˬ 20 k'awˇ lehˉ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw teˇ co co lehˬ, awˬ heuˆ htaꞈ lawˬ ve, Yoˇnaˆ ve awˬ heuˆ maˇ heˆ. Niˇnaˍveˆ ve venˇ yaˇ hui awˬ pon awˬ heuˆ hpehꞈ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ, chaw chi teˇ co awˬ pon awˬ heuˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ g'awˬ lehˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ka naˉ nehˬ 19 k'awˇ lehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ heuˆ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te maˍ sheˍ mvuhˇ teˇ hpaˍ ha la, mvuhˇ teˇ hpaˍ leh g'aˇ baˬ cawˬ yaˇ ce leh, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te ve, chi hk'e ve htaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ yaˇ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Yoˇnaˆ yawˇ lehˬ, Niˇnaˍveˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ liꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ bon ca maˍ piˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e le yawˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha htaꞈ jawˬ k'ai leh, teˇ kaˬ lo k'ai chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ loꞈ laˇ leh, yawˇ a htoꞈ le shu yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ shaˉ g'uiˬ hk'aw lo chi leh hk'a peu-eˬ ve sheˍ yaˇ leh, hk'a peu-eˬ ve pa taw, Ngaˇ mvuhˇ ve yawˇ haꞈ leh dawˬ leh awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ leh shehˍ nehˬ shehˍ haꞈ yawˇ to hkanˍ sheˍ haꞈ g'a hpuˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na sheˍ pa taw leh leh, hk'e te pa taw yawˇ bon k'aw law leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ yehˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ nyi pon paˇ lo g'e tawˆ ve leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ haꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi htaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Yoˇnaˆ haꞈ hk'a shuˍ aꞈ yaˇ-oˬ ceˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ yawˇ yaˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ leh, yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon venˇbaˆ ve hk'a peu-eˬ ve haꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ tuˬ, shehˍ nyi shehˍ haˉ te laˬ haˉ leh k'oˆ laˬ haˉ ve yawˇ k'awꞈ te tuˬ a shu chi ve haꞈ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, na haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ chi pa taw, yawˇ tawˇ paˍ haˉ te leh Yoˇnaˆ ve awˬ lawn ve haꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ leh, hk'e te 33 leh awˬ hk'aw lo, awˬ hawˉ lo 33 leh awˬ hk'aw lo, awˬ to ve kawˆ faiˇ lehˬ, kawˆ faiˇ tuˉ leh ba kuiˬ lo taˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw lawˇ tcuh mawˬ taˍ ve maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ laˬ ve chaw hui awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, kawˆ faiˇ tuˉ leh loˍ taˍ ve yoˬ. Loˍ taˍ ve yoˬ. 33 leh awˬ hk'aw lo le, chi k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi ve a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon hiˉ yuˬ kiˇ a miˍ kawˆ faiˇ ha hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba sheˍ teˇ maˇ le a loˍ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ leh, shu awˬ pon hiˉ yuˬ kiˇ, hiˉ yuˬ cawˬ yuˬ kiˇ hpehꞈ ve tuˬ loˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'oˆ ve, kawˆ faiˇ chi ve awˬ, a nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, a nyi hehnˇ mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo kawˆ faiˇ ha hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ k'oˆ yaˇ shu mawˬ chehˇ chehˇ a nyi leh, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve yaˇ htaˇ leh, shu teˇ pehˇ pehˇ leh laˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo, a nyi hehnˇ awˬ ceuˬ maˇ taˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e g'a hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo shu mawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, shu k'oˆ kiˇ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ, mehˆ shiˍ chi ve daꞈ ve, nawˬ ve awˬ to chi ve hk'a peu-eˬ daꞈ g'a sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ chi ve luˬ ve nawˬ ve awˬ to ve hk'a peu-eˬ shawˍ luˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve 39 leh awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ ve k'o, mawˬ ve, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ chi ngaˬ k'oˆ a tehꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi hehnˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ leh, yawˇ ve kanˉ haˉ te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve hk'aw lo chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ shiˍ a shuˍ te yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a nyi hehnˇ te sheˍ teˇ hpaˍ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo te leh mawˬ ve chehˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hpehꞈ chehˇ chaw teˇ g'aˇ ve lehˬ, shu hiˉ yuˬ cawˬ yuˬ kiˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ, awˬ bon g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo D, capital D g'a yaˇ leh, shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, direct by the Spirit, direct by the Spirit. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai sheˍ chaw liˇ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ leh, chi ve htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ shiˍ heˍ maˇ ka naˉ nehˬ 14 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ shehˍ teˇ geh maˇ riˇ leh yaˇ meh. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ shiˍ heˍ maˇ ka naˉ nehˬ 14 leh awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ awˬ maˇ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ lawn lehˬ, 14 leh g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo le, tcuh yaˇ e Pawˇluꞈ yawˇ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi heh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ yaˇ leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ leh, kanˉ te leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve, Awˬ ha hpu hk'aˇ suh g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve leh, yawˇ ve kanˉ hk'aˇ le daꞈ sheˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ shehˍ k'ai chehˇ ve yaˇ oˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ lawn k'oˆ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo shehˍ k'ai chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, Awˬ ha hpu leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ le caˍ taˇ heˆ yaˇ leh, miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve leh, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu maˇ shehˍ k'ai ve a hehˉ, miˬguiˬ ve yaˇ k'awꞈ haꞈ yaꞈ chehˇ ha le hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve awˬ hawˉ awˬ yanˇ nehˬ teˇ ma awˬ hk'aw lo leh, tcuh kiˇ haꞈ teˇ geh dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh, Awˬ ha hpu haꞈ, Awˬ ha hpu shehˍ k'ai sheˍ g'uˇ sheˍ ha shaˍ ve naˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ hk'e ve haꞈ, hk'oˆ hk'e ve haꞈ k'oˆ kaˇ chehˇ ve, a nyi heˆ, dawˇ ngaw k'oˆ cawˇ yaˇ leh a nyi heˆ hk'e yaˇ hpehꞈ sheˍ. Nyi heˆ, nyi heˆ dawˇ Awˬ ha hpu shehˍ k'ai sheˍ g'uˇ sheˍ ve, hk'oˆ hk'e ve haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ k'o yaw leh, nyi heˆ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ yaˇ leh, Awˬ ha hpu shehˍ k'ai chaw teˇ hpaˍ ve hk'oˆ hk'e ve haꞈ, hk'oˆ hk'e ve haꞈ te cawˇ sheˍ haꞈ k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ chi hk'e ve a naˬ chehˇ yaˇ teˇ pehˍ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve leh, G'uiˬsha yawˇ a nyi heˆ k'o yuˬ laˬ sheˍ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve, yawˇ k'oˆ kaˇ sheˍ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ve teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ haꞈ le a, hk'aˬ htaˇ le, teˇ nyi le le a, teˇ haˉ le le a, yawˇ hehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw, liꞈ hpu ngaw sheˍ, bon lawˬ sheˍ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le caˉ daꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, a nyi heˆ yuˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ sheˍ chaw haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ ve chi leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha yawˇ shehˍ k'ai chehˇ ve k'o le, teˇ nyi teˇ haˉ le le a, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ leh, yawˇ ve liꞈ hpu a k'awꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, hk'e te ve nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ a nyi heˆ haꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ cuˬ shiˍ hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ leh, a nyi heˆ haꞈ, Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve adoption k'oˆ ve leh, a nyi heˆ haꞈ yaˇ cuˬ shiˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve hk'aw leh, a nyi heˆ k'oˆ laˬ ve, htaiˍ hkawˇ laˬ sheˍ, yawˇ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, chi ve k'oˆ chehˇ yaˇ htaˇ leh, a nyi heˆ dawˇ law kiˇ cawˇ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ viˇ hkawˇ laˬ chehˇ pa taw, yawˇ leh a nyi heˆ awˬ kaˍ lo teˇ geh chehˇ chehˇ G'uiˬsha leh, Abba k'oˆ leh Father, teˇ geh chehˇ chaw hpehꞈ yaˇ ceh awˬ shiˍ caˇ paˍ teˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ ceh a nyi heˆ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ leh a nyi heˆ awˬ kaˍ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ve G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ te laˬ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo gaˇ ve, yawˇ a nyi heˆ haꞈ awˬ shiˍ caˇ sheˍ hpaˇ teˇ teꞈ cawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh, k'oˆ laˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e te ve, awˬ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo leh, awˬ leh teˇ ma awˬ hk'aw lo S chi ve haꞈ dawˇ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi ve awˬ Yaˍkoˆ liꞈ awˬ leh suhˍ ma awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ shiˍ awˬ leh ka naˉ nehˬ suhˍ ma awˬ hk'aw lo teˇ geh g'aˇ le leh, Kaˇlaˇ ve yawˇ ve k'oˆ laˬ sheˍ mawˬ yaˇ htaˇ leh, surrender heart ve haꞈ S awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ g'a mawˬ yaˇ oˬ leh, hk'e te awˬ htaˇ, awˬ lawn maˇ leh Laˇ huˍ ve hk'aw mawˬ yaˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve awˬ lawn, ka naˉ nehˆ 3 maˇ g'uˇ suhˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui lo yawˇ hpawnˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ hpawnˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ liˇ awˬ hk'aw lo liˇ, chi ve haꞈ k'oˆ sheˍ g'a mawˬ yaˇ leh, a nyi heˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tawn hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ yaˇ-oˬ ce leh, a htoꞈ te nyi ma awˬ tawn hk'a gaˬ G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ, g'a piˇ heˆ. Chi ve haꞈ teˇ geh dawˇ g'aˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a chi ve haꞈ mawˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ haꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaꞈ chehˇ pa taw lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ chehˇ cawˇ heˆ chaw Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ yaˇ-oˬ ce leh, chi ve haꞈ a nyi heˆ maˇ chiˇ aꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo chehˇ heˆ chaw teˇ g'aˇ te maˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve a nyi heˆ miˬguiˬ ve a loˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh leh k'ai chehˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, chi hk'e ve haꞈ k'oˆ hk'e le miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ teˇ k'oˆ te le sheˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ leh laiˉ ceuˬ ve chi ve haꞈ cawˬ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi heˆ maˇ chiˇ aꞈ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, chi ve haꞈ k'ai ve chehˇ heˆ g'a mawˬ yaˇ-oˬ leh, awˬ chawˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ geh awˬ chawˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ ve miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ haꞈ g'a jaw k'ai caˇ g'a jaw k'ai heˆ yaˇ-oˬ ce leh, yawˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ heˆ yaˇ-oˬ leh, g'uˇ chehˇ heˆ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, chi awˬ hk'aw lo hk'e te ve awˬ yanˇ g'a te g'a ve ve chehˇ leh, Liꞈ hpu maˇ piˇ g'a chehˇ ve hk'e te pa taw, a ceh mvuhˇ chaw teˇ kaꞈ leh ngaˇ maˇ teˇ maˇ g'uˇ suhˍ leh, chi ve awˬ W cawˬ yaˇ, W awˬ hk'aw lo nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ shiˍ 5 maˇ 7 maˇ awˬ hk'aw lo leh, a ceh vaˇ chaw teˇ kaꞈ yanˇ gaˬ chehˇ leh, hk'e te awˬ lawn htaˇ maˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ te ve, kanˉ te ve mawˇ ve pa taw, teˇ moˍ leh teˇ geh te ve G'uiˬsha k'oˆ yaˇ leh, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5 maˇ 7 maˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ka naˉ 7 maˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo leh cawˬ jaˇ ve Pawˇluꞈ yawˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ haꞈ g'a piˇ chehˇ yaˇ-oˬ leh, a nyi heˆ te chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo aˉ poꞈ k'o, yehˬ ha shuˍ yaˇ ce leh teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ hpehꞈ yaˇ. Chi pa taw, a nyi heˆ mawˇ chehˇ chi teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ leh hpehꞈ yaˇ k'oˆ ve, maˇ mawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi heˆ te k'ai chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ ve k'oˆ chehˇ yaˇ. Maˇ mawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ-oˬ, co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˇ liˇ te chehˇ ve chi teˇ maˬ haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te hkawˇ maˇ teˇ maˇ a leh, chi ve awˬ cuˇ piˇ ve liꞈ shehˍ leh teˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve leh, a awˬ hk'aw lo in his timing k'oˆ ve leh, in his timing ka laˇ ve, ka naˉ 11 maˇ leh, yawˇ lehˬ awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ yanˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ g'a ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ cuˇ yiˍ piˇ ve le awˬ hk'aw lo shehˍ leh 11 maˇ awˬ hk'aw lo le, hk'a piˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha yawˇ pehꞈ yaˇ chehˇ a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ. Chi pa taw, teˇ ceuˬ le le yawˇ a nyi hpehꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e hpehꞈ shiˍ maˇ heˆ awˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve leh, G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ sheˍ awˬ yanˇ cawˇ yaˇ pa taw, awˬ yanˇ awˬ g'a gaˇ ve, teˇ ceuˬ le a g'a hpehꞈ chehˇ ve a shuˍ yaˇ awˬ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, a ceh vaˇ chaw kaꞈ leh 7 maˇ awˬ hk'aw lo Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ shiˍ shehˍ leh ka naˉ teˇ shiˍ shehˍ leh awˬ hk'aw lo, L, love above all ve lehˬ, ka laˇ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ, Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ shiˍ 13 leh ka naˉ 10 leh chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve dawˇ law ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve chi shehˉ ceuˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˉ ceuˬ ve hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi iˍ jaˇ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo le, hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, haꞈ pehnˇ sheˍ chi teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo la yaˇ oˬ ve k'oˆ ve yaˇ. Haꞈ pehnˇ sheˍ yawˇ geh lo la sheˍ yaˇ ce. Yonˍ leh haꞈ pehnˇ sheˍ leh dawˇ law ve chi ve shehˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve iˍ jaˇ ve k'oˆ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ sheˍ teˇ ceuˬ iˍ jaˇ ve yaˇ k'oˆ ve yaˇ. Aˬ nyi heˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le a, aˬ nyi heˆ teˇ g'aˇ le haꞈ pehnˇ sheˍ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ yawˇ haꞈ maˍ caˉ taˍ sheˍ, shu sheˍ ha hk'a shuˍ hpehꞈ yaˇ hk'e mawˬ chehˇ yaˇ oˬ leh, haꞈ pehnˇ sheˍ yawˇ geh lo la sheˍ yaˇ k'oˆ ve yaˇ. G'uiˬsha nyi haꞈ sheˍ cawˬ hteˇ, aˬ nyi heˆ G'uiˬsha k'o haꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ oˬ leh, 1 Yoˇhanˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve, heˍ maˇ awˬ hk'aw lo oˬ leh chi hk'e le, Roˉmaꞈ liꞈ heˍ maˇ 13 heˍ maˇ awˬ hk'aw lo, liꞈ shu g'uiˬ Roˉmaꞈ liꞈ heˍ maˇ ka naˉ 13 heˍ maˇ chi teˇ g'aˇ leh neˇ taˍ yaˇ, a yanˇ gaˬ pa taw leh, a ceh vaˇ chaw teˇ g'aˇ leh, chi ve peˇ ve oˬ hk'e te taˍ oˬ, awˬ lawn k'oˆ ve, awˬ yanˇ ha, aˬ nyi heˆ hk'aˬ cawˇ g'aˇ te chehˇ pa taw, cawˬ kiˇ ha k'a k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ mawˬ jaˇ sheˍ pa taw leh, Roˉmaꞈ liꞈ heˍ maˇ ka naˉ 13 heˍ maˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ leh, leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve lehˬ, 13 heˍ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, aˬ htoꞈ te leh k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai sheˍ chehˇ sheˍ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le a, beˇ shiˍ lawˇ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ la shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ aˬ nyi heˆ ha k'oˆ piˍ ha shaꞈ chehˇ yaˇ oˬ leh, k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ kaꞈ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi ve k'oˆ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ lehˬ miˇ loˍ story lehˬ teˇ taˍ haˉ ve leh, ve ha ve k'oˆ leh taˍ haˉ ve leh, awˬ hk'e story lehˬ chi ve g'awˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ceˇ leh, teˇ nyi htaˇ saˍ laꞈ chi ve awˬ ngaˬ kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ve g'a mawˬ yaˇ leh, nyi heˆ le g'a kaˇ chaw maˇ shiˍ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon teˇ moˍ awˬ hk'aw lo leh yawˇ bon te leh mawˬ jaˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ taw yonˍ ce leh, test te mawˬ gaˇ heˆ g'a leh, hk'e teˇ nyi htaˇ kaꞈ leh yawˇ teˇ kaˇ lo caˬ kiˇ leh k'oˆ sheˍ yaˇ leh, oˇ ve teˇ chi gaˇ ve lehˬ, ngaˬ bon yehˬ awˬ hk'aw ngaˬ maˇ la, ngaˬ caˬ kiˇ shaˍ leh k'oˆ sheˍ yaˇ leh yawˇ k'oˆ laˬ haˉ leh, leh sheˍ yaˇ. Hk'e te yawˇ k'oˆ hk'e te k'oˆ ve, yawˇ yehˬ lo k'awehˇ leh, beˇ kiˬ teˇ hpaˍ homeless, homeless hk'a shaˍ beˇ kiˬ ve leh, chehˇ ve ce, oˇ ve teˇ chi gaˇ leh bon maˍ yaˇ, bon maˍ yaˇ gaˇ leh, chi nyi gaˇ leh, yawˇ beˇ kiˬ ve hk'aˬ nehˬ ve leh homeless hk'a shaˍ ve leh awˬ bon yehˬ lo k'ai ce, k'ai leh ngaˬ miˬ hk'aw lo chehˇ ce, chi nyi gaˇ leh, hk'e te Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ la leh bon lawˬ ve leh, bon lawˬ leh, yawˇ liˇ bon yehˬ ve awˬ hk'aw lo geh leh te chehˇ yaˇ, geh leh k'ai leh te yaˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ hpaˍ maˇ geh ve ce leh yawˇ, aˬ htoꞈ te k'oˆ ve yawˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ hpu ca law tuˬ ve leh shu shiˍ yaˇ yawˇ leh, chi pa taw yawˇ maˇ geh ve yaˇ, maˇ geh ve leh yawˇ ngaˬ hui chehˇ ve laˬ yaˇ, chehˇ ve laˬ leh, shu bon maˍ leh ce leh, bon maˍ leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ teˇ awˬ pon te laˬ haˉ sheˍ ve ha, te ve chehˇ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh, k'ai leh k'oˆ ve yaˇ ce leh, shu maˇ geh teˇ geh leh yawˇ k'ai leh k'oˆ ve yaˇ ce. Nyi heˆ, yonˍ sheˍ chi ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ suh awˬ hk'aw lo hk'aˬ nehˬ cawˬ ve oˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh yawˇ lehˬ, oˇ ve hkawˇ kehˬ ve a cawˬ kiˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ lawˇ mawˬ chehˇ yaˇ mehˍ leh, bon yaˇ te le mawˬ jaˇ ve yoˬ, Hkriꞈ yaˇ te le mawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ pa taw leh, teˇ nyi htaˇ gaˇ leh yawˇ hk'e te ve htaꞈ lawˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve hk'aˬ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ leh, hk'e pa taw tawˇ leh yawˇ beˇ kiˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui laꞈ k'awꞈ htaˇ ve suhˍ k'oˆ hk'a leh, saˍ laꞈ hk'a shuˍ leh, ka leh bon maˍ bon k'oˆ maˍ ve yaˇ ceˇ. Yonˍ sheˍ chi ve teˇ maˇ nyi hehnˇ kehˬ cawˬ ve yoˬ yaˇ leh, shu haˍ yaˇ g'uˇ yaˇ teˇ hpaˍ laˇ shuˍ teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hkeh hpehꞈ chehˇ le, taꞈ chiˇ ba leh k'oˆ chehˇ yaˇ mehˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ cawˬ teˇ hpaˍ, yawˇ hkeh k'oˆ chehˇ yaˇ, a nyi hehnˇ bon te leh Hkriꞈ yaˇ te leh hpehꞈ chehˇ ve k'o, shu naˬ shu naw shu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ mawˬ shuˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, ga giˇ ga kuiˬ ga cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve ga ve yoˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ le, haˍ yaˇ g'uˇ yaˇ hk'a shuˍ te leh ve leh la leh, hk'e te hpehꞈ leh yawˇ a shuˍ pa hk'e pa taw, yawˇ tawˇ leh yawˇ k'oˆ maˍ ve yaˇ-oˬ hk'e le hk'e te pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˇ chehˇ leh chaˇ chaˇ chaw k'awꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ, saˍ laꞈ hk'e le leh k'oˆ maˍ ve pa taw leh, hk'e te hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, hk'a g'a mawˬ yaˇ leh ngaˬ teˇ story leh hk'e te k'oˆ laˇ yaˇ, g'a mawˬ yaˇ hk'e te nyi hehnˇ teˇ hpaˍ le, k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ leh k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, sheh k'awꞈ te taˍ yaˇ-oˬ, hk'e le hk'e te bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ngaˬ ha jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh yaˇ. Yaꞈ nyi yaˇ daꞈ kehˬ suh bon nyi shiˍ yaˇ, nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ma ve yawˇ suhˍ lo g'a k'oˆ gaˇ leh, G'uiˬsha nawˬ tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ hiˆ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo ngaˬ na piˇ hk'a shuˍ, k'ai suh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nawˬ ve a loˍ cawˇ shiˍ nawˬ ve ngaˬ ha teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ daꞈ suh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve kanˉ ha hpiˇ peˬ awˬ k'awꞈ te awˬ leh miˇ hk'aˬ htaˇ teˇ ceuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ve a, nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ kaꞈ shaꞈ kaꞈ leh nawˬ teˇ nyi kehˬ teˇ nyi laˇ mvuh la daꞈ la kehˬ la sheˍ ve awˬ hk'aw lo, shu awˬ hk'aw hiˉ ve cawˬ ve hpehꞈ g'a tuˬ leh nawˬ ve kanˉ hk'aˬ htaˇ le teˇ g'aˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ hpiˇ peˬ awˬ leh miˇ hk'a gaˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ngaˬ hk'a k'oˆ hk'a yaw shu chi leh hk'a piˇ G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ leh hpehꞈ ve sheˍ. Nawˬ ve awˬ hk'aw lo leh hpehꞈ ve sheˍ. Lawˬ shu hk'a piˇ ngaˬ hui caˇ shaꞈ k'awꞈ shaꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh chiˇ mvuh leh lawˬ shu yaˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ leh te leh G'uiˬsha bon naꞈ ve.